Ok. Ah, ¿Y vinieron dos de esos? ¿O son dos que lleva? sí, son dos. Ok, ¿qué hago? ¿O tú quieres que te grabe? Yeah. Una esquinita. Ese clip, ¿ok? Como aquel día, ¿no? Yeah. Vamos a hacer lo mismo que hicimos el día ese. La semana pasada. Lo mismo. Hay que sacarle el switcher y la rueda. Vamos a sacarle esto primero. Cuando uno lo va a sacar. Sí. Cuando tú ves los números que te graban. Ahí va. Espérate. Déjalo ahí. Vamos a levantarlo. Sacar los switches si quieres. No, todavía no. Hay que bajarse. Allá abajo. Le echaste mucho aceite a la rueda, papi. La rueda le echamos aceite, la coge por donde quiera. Se la veo, Luan. Yeah. Dale. Vamos a cortarlo. Cuidado, cuidado. Espérate, espérate. Déjame sacarle la banda. No me la joroben más. Sí, sí, sí. Tengo una manga de ropa aquí. No de todo eso. Esto lo monta en la tapa. ¿Tiene algo así? ¿Qué? ¿Tiene algo? Yo no había visto eso. Pero a lo mejor hay una nada más Y dañada. esa es esa es la que lleva la polea. Sí. Lo que da vuelta. Es una daña, sí. Espérate. Yo sé, hay que darle. A ver. Grábalo, Iván. Grábalo bien. Hay que sacarle esto. ¿Yo obligado? Vamos a ver.
Vamos a ver porque es esta. Yo sé que es esta nada más. Esta es la que está dañada. Está saliendo ya. Esa es una. Y dos cositas. Salir estas cositas ahora. Esto no es. Esto es fácil. Ahí. Ay. Vamos a ver esta jodida. No, esto. Esto está poco. Esta se ve bien, Iván. Hay que sacarla. Ahora, Iván. Sigue saliendo muy bien. Ahora, Iván, lo único que hay que hacer es con un pañito seco. ¿Lo que? Este está bien. No, este. Con un pañito seco. Se lo paso al motor así. Así, ya. Ahora hay que... Probarlo. No, hay que levantarla. Hay que levantarla. Vamos a levantarla, toma. Espérate. Vamos a ponerla en pausa. Aprieta ahí. Dale ahí, vamos ahora. Yo creo que había una paloma en la ventana. Vamos para el switch de la hora.
Que el de acá. Aquí tiene que ser a donde va el cable. Hay que sacar esta ahora. ¿Cuál? Ah, el de allá. Sí, sí. Y es este, ¿verdad? Sí. Este está malo, este switch. Uy. Desde que la puse ahí, yo he dado cambio y todo de cantazo ya. Sí, tú me estás seteando a mí. Maldito pinche, estos pinches me... Ey, no. Ahí está. Lo único que hay que hacer es sacarle esto. Maldita sean los pinches, mano. Esto. Hay que abrirlo aquí. ¿Lo viste? Ni, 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 ni. Ni, ni, ni. ¿Quién hizo estos pinches, ah? No. ¿Quién fue? ¿Fuiste tú, Iván? No, que no sale como si tuviera pega. Hijo de puta. Como como decimos nosotros, del calentón. Esto Así no, ya. esto no me va a Deja una poner. cosa para ti. Esconde ese botón para abajo ya. Espérate. En el medio ahí. Ahora.